tagen tuh. Sing tagen nén, sing tagen. Sing cager. Sing cager. Sing cager. Sing kecageran. Oh, sing cager. Kéto ja langon tondén kal cager kétang jo. Men kéto né, oh, baitné sing nyak sesuai dah. L L A A kéto nyak. Kéngkén cara magending payuk cakang. Tapi yang kan di samping dah, karena yang di bawah kan kayak makelo deh. Kalau di bawah. Di situ. Cuman dangdut dangdut. Gaya. Nah, karena habis makelo. Tapi lagu doang kan, ya kan? Doang ya. Belum boleh dibuka. Apa? Masih lukanya masih kebuka dia. Oh, jajar itu belum boleh buka. Tunggu 1 minggu lagi. Tapi mungkin kita kan bisa. Patut proyek napi niki? Ini proyek duet terbaru. Tumben. Ulang tahun kudu, Dék. Ning bidang lah. Coba takon wadon. Ngipi apa? Ngipi apa ngajak Dék uli? Ya gimana? Saya ya ngelah aja kena. Kok Gini kan dari sekian tahun tuh kenapa baru terpikir sekarang untuk duet? Sing karena tepuk lagu. Ih, karena juari. Gini. Nah, sing juari, men sing juari. Sampai itu sing cocok ya pidan batur kan sing cocok. Terus? Lagu terus pokoknya. Jadi kayak nih kalau ngenyangang selang pencocok. Semoga. Sebenarnya kini penasaran aja. Pasti kaget udah. Alasannya, Pak Tut. Dari sekian tahun tuh kenapa harus mara jani nagih duet, Pak Tut? Kok sing pidan-pidan gitu? Nah, ini kan ada harta pidan sing orang duet. Marah ya. Pemilihan lagunya, Pak Tut? Kenapa sebenarnya milih sing lagu? Sing ada pemilihan lagu nih karena random, pas random. Nemu di random, HP. Random. Nemu kaget tuh, Bun. Ih, kok bisa magending ini kayaknya bisa. Langsung nelpon, langsung. Dék, telepon. Nyak ngending laguné kesiang. Wih, ini duet aku. Tapi Dék kok saget nawang lagu ini, saget ngending Dék nawang Dék. Tadi Dék ngepan kita aja lagu tuh. Ngepan ya, Pak Tut. Tawang Dék, nyak ngending lagu Dék, lagu né gitu langsung Dék magending Dék. Iya, kok bisa Dék. Itulah ceritanya. Begitulah ceritanya. Apa rahasia Pak Tut kok awet terus? Awet. Ya, yang penting sehat semua. Yang penting sehat. Itu aja. Rencana keluarnya? Tergantung orang produksinya uli sekarang. Ikut sekarang. Ya. Enyok ya. Enyokin pesu yang lagi serius sekarang. Banyak kan pesu di studio. Pokoknya bulan ini kalau pesuang. April. Iya, pokoknya produksi kan ngikut jadi produser yang ngikut jadi. Tidak mantan produser ngikut jadi produksi. Aduh, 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 aduh. Bisa apa tadi? Amin, amin. Semoga yang ada di produser. Oh. Iya. Minta modal sama mantan produser. Modal motivasi ya. Saya penasaran udah tinggal Dék magending tuh. Kan ngoyong lu nah, sebab kan maksud mulai nah. Kadang dua kali disuruh makan, tapi kadang-kadang kalau enak empat kali katanya makan. Tapi kalau dikasih empat kali, nggak pernah empat kali makan. Kan yang apa nah? Makannya dikit-dikit padahal. Kalau enak bisa banyak, kalau gemuk tuh makan banyak, ngengeknya dikit-dikit ya. Ya. Kencingnya banyak. Kencingnya banyak. Lucu aja ternyata. Kencing lancar. Dék, bapak lék lagu Dék. Tapi musiknya luung memang ya. Da kija-kija tetep di Idola Zaman. Zaman apa nih, nah? Zaman masa kini. Pokoknya gas. Pokoknya gas terus.